Morotfuain no firedde keén goittám? Morotfuain no firedde né? Toré ekkán hotá hoi. Tui zaiyóre keéngori goi hoibár né, mukór mazé dhálai de goi. Buijjós né, dhálai gorí lomottor fabi. Hala narir ontor bála. Accá bái, hala narir ontor bála hoi diyé uggúa honnúa? Hoiyé hon halar fua hala. Hone hoiyé halar fua hala? Hone hoiyé de asóle, íba hon? Tui ítara kiyór uore táke de? Biyaggín thiañr uore. Bekkín thiañr uore? Thiañ dile miya, noóile no miya. Eén no né? E zobanar nari zara. E zobanar nari tara. Ítara keén de? Tara to pamar bóra. Pamar bóra? Ó balle. Thík hotá hoiyé dé bái, good. Thiañ faile zagói neçiyaré. Ó bái, sóiyi hotá hoiyó tuñí. Good, añár torfóttu tuáñre bicí cúkuriya. Morotfuain no firedde keén goittám? Morotfuain no firile keén goró de hoi faron né? Ege za, ege za, rol lombor mare de. Buijjós né? Cúndor cúndor ki dhálai goribi mukót. Zettór mazé dhála lagabi, morotfuain fai félabi. Biyá to din hámaká gorá foribó, mamu. Biyá din ká gottí, guñça mac thiañ gorí goicé na. Honikka maná gorór no hono, no gorér. Mogor mukór mazé zettór mazé dhálai gorí dibi, hára zamai fai félabi. Taratari tuai ca, dhálar mecin hoddúa asé. Dui baccar baf óiye to ki óiye? Dui baccar baf óiye mani, keén óiye mani? Maiyafuain de basí diri. Tottú fua duwá asé, toré biyá no goijjúm éilla hoó de. Te tui keén hoó de? Ibár zodi icce táke, dui baccar baf no, fañs baccar baf óilo aittáre. Fañs baccar baf? Dháka dhúkar maincé fúnor no honó saác. Ki hoiyé fúinno no bái aññí? Toi honími ki fuain añçi añçi loiyóre aizebe goi. Fuain añçi añçi loiyóre aizeitam moi. Fuain añçi no fare. Duna uggúa handor loibo, uggúa kulur loibo, uggúa ator loibo, uggúa matar loibo, uggúa théngor loibo, uggúa. Uggúa ator loito, uggúa handor loito, uggúa théngor loito, uggúa fagor loito. Tui añáre silbil uthá aijjós né ki? Sile loi zai fare de nái. Icce táke. Tattún to nuwa aibar icce añár hañsé. Étalla ere. Nuaccúm, nuaccúm. Bad di féla. Tui eddur ták goi. Añár no zaibou eçé. Soli aiyó taratari. Soli aitám taratari. Nuaccúm, aññí eén zoldi gorí.